Aine mege Noel. Zo ita andre bua bat. Ai tafaigi mane zo mita dan misalnya mita ba mall manörö. Lö kefe-kefe göi wati ba möi manörö lah. Ai daripada manörö, pada manörö ya musuh ita ba haliwö ita. Serius mua? Ya iya, benar Joko ya, Lord. Mau? Bali gue, sahabat toko mobil. Oke, ayo. Ah, musik ada. Tolong nyari balik. Oke. Ai, apa ki wale? 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Then smash them. All request a backup. Request backup. Request backup. Ada loh musuh. Ai, Mobile Legend. Request backup. Ala langsung mau saya mau jalan. Ufaogö manö remote-gu ba zi 2 hari kok. Yang fanari. Aku baru tahu fak. Ini lagi lawan hania si ita. Ba da'ö misawa. Lah. Anu ilo batu. Gila lah. Bisa na rokok dan ini. Lo batu. Ayo, dengan wa. Ulo lompat batu khöra. Ya, pasti bilang batu gitu, gua tuh. Tak gila lah. Tak gila lah. Kalau lompat ya, gerakannya. Tapi harus mau kedoira sekali. Ena'ö na fökhö sa.